US le China kanei hei trade war swna akhiam karina thau ruina tan puni cho, ngam puni cho kandihmei guay zauc karim bam khou ataw hei thay makdakna trade war hei India re Donald Trump kanei kakhou, samei thu US kanei kakhou sw how da the. Mi patmei tabui sw tina cho ta bi gan khou neih khat nungc ti hei, neih khat nungc US le India kanei hei chap chana trade deal kei khang ruina ramei tei lengguah langdakmei lam kaphiana nuna na sign agreement sign sw ri khang twna sw tuang e. Tiki thu India ruina nuh mumei tuang area padeih nai tuang e, the four red lines twna sa e. Mei tuang video ai kasiamlou tang kan the, link khou tu lou katuang the, description khou ta. Mi twn tei Indiamei nunc khat sina nuh mu siak tuang. Heikum twmei thu USA Donald Trump ruina India khou hei, India khou ruina USA khou phungc guangmei puat guay khou hei 25% tariff hei lou puni the twna kau pey kan the. Kalam thu US hei Indiamei tuang market khou hei guangna zuan ni tuang. Guinau dui bam nuh e, ramei tei modify swloumei tuang puat azu, ramei tei pharmaceuticals tuang puat, kumna crop, agriculture azu. Tiki thu India ruina hei ta nuh mak tuang ni, heikumhmei zaeng khou ruina Donald Trump ruina nungai makna India ti hei dead economy twna ni neih khat nungc twna sarou da di e. Indiamei nunc na sa pat de re, no, dead economy mei. Aniu ataw hei kandih kun padeih khou economy khou tatliangmei four rank bam de. Kumna 2030 khou thu third rank economy khou hei tatliangmei sw khang bam tuang di ki aniu kumna dead economy bamna twna sa dat kan e. Heikumna ataw hei India hei tabui decision laa khang ta 25% tariff kai the. Tuang Indiamei tuang puat hei tabui country khou zuan gay liang cho twbi gan khou US ta tuang. Heikumhmei tu tei 25% tariff kai the. Donald Trump ruina kum sa bo raki 25 ruina mak ge, penalty ni kai puni. Na mak ge, hei na mak ge, hei khang suang hianna 100% bo kai nuhmei chance nai twna sarou tan tuang. Kum tarou twmei thu Indiamei nunc guay hei ataw hei USA khou hei puat hei zuan dat nuh ni thu hamh mak khe twmei tuang nai the. Kalam thu zuan bam ti sini profit nai ni thu hamh mak khe na. Kummei tu tei country baih thu tatpui ta ri the. Country baih thu ni Indiamei puat tei pak la hak mak khe. Kummei tu tei Indiamei nunc tibiak tabui tiak sw khang cho twmei tei neih khat nungc kaphian ti ne. Kaphian di ki Swadeshi 2.0 samei tuang launch sw puni the twna Modi ruina kau pey kan the. Modi ruina kau pey kan the. Swadeshi 2.0 samei thu indigenous puat samei thu India khou nai bammei tuang manufacture, India khou nai bammei tuang industry, India khou pat bammei tuang puat thuak, ramei tei agriculture bam nuh e, tabui product India khou nai bammei tuang products guay ruina sinswna India hei daic thau khang hei the. Heikumna India hei trade partner hei baihmei country ni zauc puni twna sa kan tuang e. Heikumna ataw hei India rui USA nuh mu chui bammei tabui twn karui cho twbi gan khou hei neih khat nungc ta 50 day ultimatum, Ukraine le Russia kanei hei peace phungc guang tho twbi zaeng khou ruina, ning zaeng lingu lungc khou hei Ukraine le Russia kanei peace phungc guang tho kummei tu tei economic sanction, ramei tei financial sanction twna Russia khou kai puni the. Hei na mak ge, secondary sanction e guang puni hei tei India kazauh tuang. Secondary sanction samei thu Russiamei tuang puat laa bammei guay khou ni, hei tu third party sa na, third party khou ni Russiamei ta help sw bammei, Russiamei tuang puat laa bammei kaguay ta ni sanction daina guang puni. 100% tariff, hei na mak ge, 200 tariff phou guang puni twna sarou tuang. Kadai swna Russiamei tuang puat thau thau tabui bui country laa bo twbi gan khou hei India hei daic riangmei khat ta tuang. China ni ta the, kumna Brazil ni ta the, baih baihmei ni nai de tiki thu main thu mei kathumhmei na si. Kumna India thu tabui bui sina Russia khou ruina patmei tuang thau, crude oil, energy tuang, kasu kulai hei guay tei thu laa thek nuh mak ge. Tabui bui bam sini Russia khou ruina mei puat guay hei laa mak ge tei India economy thei the twmei tuang nai tuang. Kum tabui zaeng khou ruina supnu nuhmei na India. Kumna asei de sini National Security Minister hei Moscow khou tadak de. Pari lana heikumna Russia rui ataw thu India kanei hei friend dui peyna close sw the. Yes, Russia rui India hei theidauh ruina close sw bam tuang the, tiki thu ataw hei close sw ranv thau dat the. Kalam thu US ruina India ti hei tabui sa khou tu langguah langdakmei lam khou hei kaniw sa samei ta piu o twpui zaeng khou ruina. Tiki thu Donald Trump sw bammei tuang thiak hei chum da lan cho. Yes, chummei tuang ni nganvsai nai de. Kamei hei kummei na, kamei kahawmei thu nchunzakmei Ukraine rui Russia khou tei rih thek tho twmei tuang dina si. Russia ta help swmei country guay khou sanction gang puni samei hei tabui sw tina cho twpui ganv khou hei Russiamei tuang puat hei supla la dap makpui ganv khou hei kaniw rana lam sw ngam ni tuang mak ge hei the. Kaniw hei, kaniw tuang puat hei kandihmei guay ruina khat laalou bampui ganv khou hei kaniw hei sindui mak kei puni, kaniw hei puat zalou bam bam makna economic fail sw puni kumpui ganv khou hei rih sw dei ngam ni tuang mak khe sindui makna. Hei kumpui ganv khou rui hei Ukraine rui Russia kanei hei rih sw thek puni twmei tuang idea nai tuang Donald Trump hei. Heikumna Donald Trump rui ni sa kan e samei kiu thu kumna US mei nunc guay rui ni lwmsi bammei khat naina, yes, lwmsi na ram mak khe, sa ni sa the, tabui cho twpui ganv khou hei Ukraine rui Russia kanei hei di rih sw bammei hei Indiamei ruina mpeyna help sw bam tuang di ke Russia ta hei the. Tabui thiak help sw cho twpui ganv khou hei India hei Russiamei tuang puat hei zu hei la the, lana Indiamei tuang syan billion billion hei Russia khou phay kailou the. Russiamei tuang thau lana. Heikumna Russiamei nunc guay rui hei Indiamei tuang syan, thau dui zan patmei tuang Indiamei tuang syan hei sinsw kana kasu kulai lana ramei tei sibai nunc guay hei rih kei ngamna bam tuang e hei the Ukraine khou. Heikumna Indiamei nunc guay ruina thau dui Russia khou hei zu pat bammei tei liu rau mak ge tu tei kaniw hei syan hei thau kai nai nina. Yes, nai bam nuh de, tiki thu kaniw hei rih sw biu khang thu mak ge hei di da. Tiki thu aniu thay nimei ruina, kumna sa e, kum sa ta bot pui ganv khou hei. Heikum e tu tei Indiamei ruina Ukraine khou rih kei tu khang Russia ruina katiu bam tuang rei kacham the hei the. Kummei ti tei ataw hei sw bammei tuang play guay hei trade war taw sw bammei sanction kei puni tabui sw puni twna taw kandihmei guay kachin bammei tabui cho twpui ganv khou Donald Trump hei kandihmei guay sanamei thu Nobel Peace Prize hei lani tane twna samei ni nai. Kamei hei Nobel Peace Prize hei laa ta laa nuhmei tuang chang thu nai na ni. Akum tina cho twpui ganv khou hei kamei hei rih hei zu sw bam khou hei kamei hei nchunzauhmei gay ta phungc guang tina. 20th century khou Donald Trump hei bam khwan e tu tei First World War sw para ge, Second World War sw para ge sa bammei na. Cold War, war mansei hei zu thei kamei tei sw para ge. Mansei hei millions, millions, billions tu guay hei save sw nuh e. Donald Trump hei 20th century khou bam e tu tei. Kalam thu 20th century khou hei rih azu hei pat e, mansei billion tu guay thei kan e. Rih zaeng khou ruina. Heikumna Donald Trump hei meic ganv khou ta kamei hei ring bam khwan e tu tei rih hei pat ni tuang mak ge. Mansei panty azu kan nuh e twna sa bammei kanei. Yes, chum ta chum ding e. Asei da ruan na sina. Ata zauc tiu. Iran le Israel khou hei chuzaumei phungc guanglou the, ceasefire phungc guanglou the. India le Pakistan khou hei ceasefire phungc guanglou the. Cambodia le Thailand kanei rih sw bammei tei ni peace phungc guanglou the. Congo khou tei, Africa khou tei rih sw bam tei ni chuzaumei phungc guanglou the. Siberia le tabui e, hei tuang country rih sw bam tei ni chuzaumei phungc guanglou the. Kumna country azu ni phungc guang the. Heikumna ataw taw hei Ukraine le Russia ta ni ceasefire phungc guangna nchunzauhmei phungc guang ta kani the twmei tuang idea hei. Heikumna next year 2026 khou hei kamei hei Nobel Prize tii puni the twna kandihmei guay ni sa bam e. Kumna aniu thay nimei ruina White House khou kahak gay Donald Trump khang hei Nobel Peace Prize tii nina the twna declare sw kana. Kandih tiki thu mei tei kandihmei guay hei mpeyna nungai mak ge, kalam thu kaniw hei direct nai e twpui zaeng khou ruina Nobel Peace Prize phangmei hei worthy sw makmei ni phang bam de, yes, swchuimei ni phang bam de, tiki thu kaniw thu khat sina nai mak ge, akhang tii o twna sa mak ge, tiki thu Donald Trump thu akhang Nobel Peace Prize tii o direct nai e hei ri da. Kummei zaeng khou ruina kandihmei guay nungai makmei nsaek ni nai e. Heikumna aniu thay nimei ruina Donald Trump hei peace azu phungc guanglou the, ceasefire azu phungc guanglou the, kandih akhat khat khou gay gi bam khou hei chuzaumei azu phungc guanglou the, tiki thu kamei hei Nobel Peace Prize phang nuh lakmei tuang lam ni azu nai de. Kamei ruina buam azu kai kan, buammei phay pung phay charuk kai kan de. Heikumna kamei ruina mansei run guay ta kan bammei tei kan mak khang ni azu. Hei na namei kamei Nobel Peace Prize phang nuh lakmei tuang lam ni gidou nai de. Kamei tuang mistake ni gidou nai de. Okay, mansei tuang mistake tu sa bam nang khe. Kamei hei president tuang post khou rey puni hei bring God back twna sa ka tuang e. Mei ti hei chum ni chumhmei tuang nai. Lam kathak tu kathak khat de kamei sw bammei ti hei. Kaguay, lam kaguay ni khou kamei kazauh ni mei tuang ni akhat nai. Sui ni sui de kaling sa tei. Ceasefire hei zu phungc guang bammei ta zauc tu. Mansei azu taw hei example sa khou India re Pakistan kanei khou hei ceasefire phungc gang mak ge tu tei ataw hei rih sw sw bam nimpui zat ding e twna ning e. Heikumna Iran le Israel kanei ni zam ta ceasefire phungc guang thuy makna ataw pou sw bam nimei tuang nai tu ni. Heikumna Third World War sina pat puni twna ning e Donald Trump bam mak ge tu tei. Heikumna India rui Pakistan kanei kakna sina Third World War hei pat nuh puni twna kandihmei guay ning bam dina. Tiki Donald Trump ruina khou tei kalou tuang e na. Hei na ram e Cambodia rui Thailand sa makna ni khat nungc hapta khou na sina rih dai sw bung tena. Kumna support sw karina charen niam thau rui ki Donald Trump khou tei kazauh na ni. Kamei chunzangmei phungc guanglou mak ge tu tei rih e daikhit daikhit ganv khatna rui sina swmloumei makna. Hei khe kumna kandih e tu hei bam nuhmei chance sina nai e twna ning pat e. Tiki thu mei hei chumhmei lamei thu thow thei dan thena. Sina bam sin thu, si hakna tu sw mak ge. Kamei ataw India rui US e chuna makna. Heikumna India rui ni akhang padat, adang padatna. Heikumna sw bammei hei Russia rui US ni chuna mak bammei hei ataw tabui sw tin cho rui pui kan khou Donald Trump ruina mi zaeng lingu lungc khou nchuzangmei phungc guanglou o. Tabui zaeng ni dina si. Hei kani simei tu namei na kaling sai ta. Heikumna asei daw Ukraine le Russia kanei khou hei nchunzangmei phungc guang o twna Donald Trump ruina demand sw bammei kiu phungc guang puni da. Hei the phungc guang de re tu tei sui hak pung ni the twna ning e. Kandihmei guay ruina ni peyna thuanc ku pung ni the. Heikumna Donald Trump ruina samei thu India hei Russiamei tuang thaudui hei lana bammei kaba kiu thu India khou, India ruina Ukraine khou tei rih sw tuni twpui zaeng khou ruina Russia rui katiu bam tu rui kucham the twna sa tuang. Tiki thu kaling sa ta hei tu ram mak ge na, hei cham tu ram mak ge na. India ruina Ukraine khatni peyna kha de, puat ni peyna kha rau de. Heikumna India ruina Russiamei tuang thaudui la bammei tabui swn tin cho rui kan khou offer gay tuang ni, offer peyna ti tuang. Kumna India ruina Russiamei tuang thaudui laa taanc puni tha, no, laa taanc mak khang tei relation gay ranna laa taanc mak khang tei peyna dingna bam e Indiamei nunc guay e. Kumna dran heina ni, kum gay dran heina ni National Security tuang Minister hei Moscow khou tana pari lana mari hei tinai ranv khang ruina tei kan de. Ha, ataw thu Russia rui India kanei peyna dingchamh lap bam the. US mei tuang against bam the, ataw kanei hei dingchamh lap bam the. Kumna Trump ruina sa dat re, tabui cho rui bi gan khou Russiamei nunc ruina Ukrainemei tei heizu swluai bammei Indiamei nunc thay la makpui za di. Khat swna care sw makpui za di nui. Hei di da. Heikumna thaudui Russiamei tuang thaudui laa thek tho hei ti. Nangniw hei, India nangniw hei, Russiamei tuang thaudui laa bammei phau hei, Russiamei nunc hei Ukraine khou rih kai bam pung the. Hei di da. Kalam thu, Russiamei nunc hei Indiamei tuang syan heizu billion million sin sw Ukraine khou kaniw hei rih kai ngam bam tuang di the hei ti. India ruina Russiamei khang syan direct tu tii ta ram mak ge ki thu, Russiamei tuang thaudui hei riu pui gan khou hei syan azu hei Russia khou pat kai the hei ti da. Donald Trump ruina samei e. Heikumna ataw hei US ruina sa bammei ti hei India hei chulou e tui tei India khou hei peyna energy luan khou kabu gang nuh e. Kumna heimei nunc rui samei thu US ruina samei lat chiu makna India rui Russia kanei hei relation gayna bammei ruina gaydang puni de twna sa e. Kaling sa e tu tei European Union le US kanei hei India tei hei target sw tuang de. Kumna kathai siang siang tiki US ruina sa bammei, European Union ruina sa bammei guay tei reasonable sw mak ge, kalam cha mak hak e. Kummei zaeng khou ruina kaniw hei India ta foreign policy rammei tei trade tuang policy hei tikalai khang sw bam tuang di ke twna ni sa e. Rih hei tithek ni twna sw bam tuang khang kazimei cho twmei ni nai the. Kummei zaeng khou ruina India ruina clearly statement ti samei kiu thu, India hei kaniw sw nimei ta sw bam kuni de, third party ruina guangna katuang tei influence sw bam khang kake mak ge, aniw hei sw nimei, aniw swmei tuang thuak nimei, aniw thuakmei ta sw bam kuni de, aniw khang gangmei tei national interest tei sw bam kuni de, aniw hei economic luan khou tabui thek di thau nuh puni cho twmei tei cha khang sw bam kani de. Katuang tei third party guangna country baih baihmei ruina influence swna trade policy rammei tei foreign policy hei tiklai khang swmei tei aniw hei laa ni mak ge twna sa kan e. Hei rui the Indiamei tuang decision hei. Kumna India khou hei thau dui lam khou katina sa zauc khou Indiamei tuang economy hei largest swna contribute sw bammei tabui cho twpui ganv khou e, thau dui ri, thau dui ri nai twna sa. Heikumna 2025 khou hei thau dui import swmei azuh hei depend sw bo twpui ganv khou India 88.1% tu hei depend sw tei thau dui import swmei hei. Tiki thu import swmei na India khou na phungc patna swmei tu only 20 sin tang mak ge. Only 10% tu guay na de. Ataw hei India khou hei mpeyna zaeng gaymei tuang akhat naina. Kalam thu 2022 khou hei Ukraine Russia kanei hei rih sw thau rap pui ganv khou hei European Union nunc ruina Russiamei tuang thau dui ra rau ram mak khe. European Union samei thu Europeanmei tuang country azuh hei rau ram mak khe. Rau ram mak lap pui ganv khou thu khou hei Russiamei nunc ruina alternative zauc thau the. Tabui twn zuaclou nuh puni cho zauc pui ganv khou hei India bam tei si. India bam tei kumhpui zaeng khou ruina India khang hei Russia ruina thau dui nang lu ni tui tei offer daihmei tii puni twna discount hei mpeyna tii di si. Heikum twpui ganv khou thu India hei neihla neihla na tu Russia rui Ukraine kanei rih sw mak khou thu India hei Russia khou ruina thau dui lumei hei 2.5% na de twna sa e. Tiki thu mei rih khou ra European Union guay hei Russia khou nai bammei tuang thau dui hei lulou dam mak lap pui ganv khou thu Indiamei guay hei katwn ta chance lana mi tuang rih khou tamei tang hei India ruina Russia khou thau dui lamei hei 35% hei la e twna sa e. Kalam thu India khang discount tii dana si. Kalam thu kumna discount tii tuang cho twpui ganv khou hei Russia tuang puat hei pak laalou dam mak kin si. Thau dui tini laalou dam mak kin si. Kummei tui tei India hei twna chance la tuang e na si. Donald Trump ni thayna hei ta thay ngam bam tuang dina kumhpui zaeng khou ruina India ta ataw hei target sw bam tini de. Heikumna India na rap mak ge, mi tuang rih tang hei thau dui hei Russiamei tuang puat hei laa bammei hei China kin di si, Brazil kin di si. Kummei tui tei mi tuang country kathumh di dina si ataw hei US ruina target sw bammei. Mi nunc kathumh hei Russiamei tuang puat laa thek ge tui tei luai the Russia thu. Heikummei tui tei karana bam kan ni the Russia. Kumna kaniw hei puat zulou dam bam makna kaniw tuang economy thei keyna rih sw dai ngam ni tuang mak khe. Hei tuang idea hei da. Heikumna Donald Trump tuang idea thu ataw hei Russia rui Ukraine rih sw bammei hei ti thek khou tui tei option akhat nai. Mi tei tabui cho twpui ganv khou hei Russiamei tuang puat hei khat sin laalou dam mak khang country azuh ruina kummei tui tei rih hei thek kani di the, mau sa ruina. Hei the katuang idea hei. Mi tuang country kathumh khou tariff hei azuh ku puni cho twpui ganv khou 100 khou ruina 500% phou ku puni tui ne. India hei Russia khou ruina puat thuak lamei azuh cho twpui ganv khou 40% na guay lai tui na si. Heikumna India ruina Russiamei tuang thau dui hei laa thek ge tui tei luai the India khang thu economy hei thei puni the tabui sw tina. Aniu hei discount khou mpeyna laa bam tuang e, free kumna laa bam tuang the. Katwn tei thau lamei tui tei number one khou thu inflation hei control sw ta ngam mak khe. Number one, number two khou ruina power sector samei thu electricity generation sw khang ryanra puni the. Kumna Ukraine Russia kanei rih thaupui tang 2022 tang hei India hei mpeyna economic line khou advantage taban naina. Heikumna hei na ramei India ruina Russiamei tuang thau dui hei laalou dam mak ge tui tei, Russiamei tuang puat laa dam mak ge tui tei Russia hei lungngai parak khe. Kalam thu Russia rui India kanei mpeyna friend daihmei theidauna khou ruina. Heikumna neih khat nungc tei rih how pui ganv khou ni India khang hei discount hei zu gay gayna, Russia ruina zian hei zu gay gayna discount tiilou the. India hei neihla neihlana liu the, Indiamei economy ni dai the kumpui zaeng khou ruina. Heikum bam khou tei asei daw tariff economic sanction hei kei pui ganv khou hei India ruina Russia ta khat sina kha rau makna, Russia khou laa dat nam khe twpui ganv khou, Russia rana galou pui ganv khou hei India ni sirangmei ta puni e. Kalam thu India khang thu hei zu khalou the, kage naimei ganv khou mpeyna khalou the. Tiki thu ataw hei emergency danger gang pui ganv khou hei India hei paktat dat pui ganv khou India ni sirang pung e, Russia khang ni kakhatlou makna. Heikumna mi tuang game khou hei tabui pat puni cho twmei thei ganv khat na rui sina thay mak khe. Tabui si pat puni cho, tabui si pat puni cho, tabui gaymei guang puni cho, rih khou thek puni tha twmei tei aniu hei khwan bam khang na di the. Ataw phau thu India ruina sw thau dui hei laa thek ngam mak ge twna ding bam de. Kalam thu Russia ta ni galou nuh mak ge. Kumna US ruina sa samei pang pang kum piu bam nina, anunc tu taw hei mature swmei tuang kandih di the twna India ni sa kan e. Kumna tabui pat puni cho twmei tei update swlou dat puni e. Meic guay ni ta thingku the zaucloumei khang tei.